So guys, yesterday was on Saturday. My husband spent half of the day with me, okay? We planned to go and barb our hair. So when my husband left, I told him to be going, I will meet him over there. But I couldn't meet up, okay, because the barber was not having much customers. So my husband has finished barbing his head. He said he's not going to follow me to that place that he want to cut his nails, okay? I said, "Let me wait for you." So after he finished, I decided to do my own. My husband was telling me that make I go meet women, say na women na im dey do this one. I tell am say that one na manicure and pedicure, okay? After much argument, I couldn't do it again. So this is me on our way coming back, okay? Based on the post I made yesterday while we are going to barb our hair. So this is us coming back. We faced the other side, but I noticed that the sun, my face was not clear. I decided to show you guys my haircut and my hairstyle. So that is that. After that, guys, you guys will not believe what my husband told me. This man was making this video with me, but he's just doing it just to please me. Yes, look at his face, smiling. He dey enjoy am o. He go fit small time, he go ask me say everything be video, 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 video. Look at my hairstyle, guys. I don't know whether this guy use chalk design my front hair. So as we don see say everything don dey okay, we come dey come back. My husband decided to see our Ekuke dog, all right? So meanwhile, as I was coming, I brought some bone for him to eat. This dog, I no know why he no dey gree stay one place. Look at, look at, he carry bone, but he sha wan come outside, the bone don fall. So my husband don pick am. See my husband. Where is my husband to pick the bone now? Okay. He was trying to give the dog. Look at, he throw the bone with the nylon. My husband say he no fit touch the bone. So after that, we went inside. When we go inside, guys, you will not believe what my husband told me. You know, I told you guys, for long we don't have light. So since we started having light, I started making more of video. So as we went inside, just guess what my husband told me here. Wow. Daddy. Agbapụrụ ya agbapụ.